Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Amár piyo bái bondúra, onorá sókole bála asón bóli acá gorír, onorár dua borote aññí yó bála así. Aññí aziya yó aigí goi Ruhíngya zoruri hóbor loiyóre. Aziya kessú aññí hotá hoiyúm de, Bormár hé said loiyóre aññí kessú Ruhíngyar hotá hoiyúm bóli aññí acá gorír. Ehóno Mog bagiye Ruhíngya koum éçe ziín asé, íinoré becá bicí zai zulúm gorér hoódde fúna zar. Mog bagi iíne bare bare héndilla barecár cómot ailé Ruhíngya koum ókkolóre bicí zai zulúm gorá cúru gorí diyé de yó, yiáno añára age bari zaní ar ehóno zanon sá. Aziya haliya hóbor mutafek onorá bicí báiyainde nozanó de tákibo, ar héndilla bicí bicí zulúm gorédde héndilla, bicí ottasar gorédde héndilla hóbor ókkol faa zar. Ar tará zulúm goríbar cómot mazé héndilla hóranot ar cíkkalor mazé hom goré, ar héndilla zór barecá óile tháñçal matilé boiyar bailé héndilla manúice tór harailé asé héndilla ocánti lage de, tór harailé héndilla hóraf lage de, tór harailé héndilla luksán goré de héndilla thaim diyóre ítara becá bicí zulúm ókkol gorá cúru gorí de. Yar age yó Mondu óite ar Busidong óite héndilla beggúnor mazé miliyóre héndilla barecá cúru goríyóre tará Ruhíngya koum ókkolóre zai zulúm gorá bicí cúru gorí de de. Kiyólla héen hoódde óile honó sára no táke fán, zóror mazé gura fuain, burá manúic, héndilla hámelola maiyafuain zóror mazé bizi fare fán, añdá añtúr zóror mazé luksán ói zagói fare fán, héndilla bicí Ruhíngya koum dóngco luksánot fori zagói fán goríre tará héndilla zór batacor mazé zulúm gorá cúru gorí de de. Ruhíngya bái bondú, onoráre aññí ekkán hotá hoitó saidde, onorá añáttunaró becá bicí zano de tákibo, onorá ehón foijjonto onorá bála gorí sunsai gorí só, Bormár hékule Mog bagi ókkole Ruhíngyare hondilla zai zulúm gorédde yían. Ar Bormár hékule ziyán niki Kraru Prang bóli hoiyóre fara asé, híyanor mazé oinno farattú, oinno farattú zai zaiyóre héndilla 200, 300, 400 anik femili asé de yíano zani fara giyé. Ehón hítarar hálot hondilla solodde no solodde híyan ki gorí añára aró bicí bák talac gorí sai. Kraru Prang fara hoóde híyanor mazé Mog bagi ókkol dhaái dhaái héndilla militeri golofán goríyóre, sórkar golofán goríyóre goliyóre becá bicí ottasar gorédde héndilla yó zana zar. Goto 5 tarík, 6 taríkor mazé héndilla Mog bagi ókkol raite biyali yó dhaái dhaái goliyóre góror mazé femili mazé goli goli héndilla morotfuain ókkol ziín niki, ei beçain ókkol, morotfuain ókkol ziín niki sokót bazé de héndilla asé, hítararé dóri dóri loi giyé de híyano zana giyé. Góror mazé ziín niki maiyafuain ar fuain suain ziín asé, zará beçain dóri dóri loi giyé de hítara héndilla milamici goríyóre bicí mocora ácara goríyóre bicí dhorot asé de héndilla yó zana giyé. Kiyólla ítarar beçainunor zodi górottún goli goliyóre dhoóñr dhoóñr fuain asé de ítararé zodi górot goli goliyóre zodi Mog bagi ókkole loi zargói de óile beçiyan manúic híin gura gura fuain loiyóre eto barecár thaim loiyóre ítara bicí ocánti zahár gorédde héndilla yó, bicí perecani zahár gorédde héndilla yó zana giyé. Ar gura gura fuain loi, beçiyain loi héndilla Kraru Prang hoóde híyanor mazé bicí hañdar mazé asé. 8 tarík óite 9 tarík foijjonto ítararé Mog bagi ókkol dhaái dhaái Kraru Prang farar mazé goliyóre ziín niki 200, 300, 400 femili baáror oinno gramottú dua, oinno farattú dua accíl de femili híinoré dua ekkebaror mazé beggúnoré Mog bagi ókkole lori zaibólla bóliyóre 3-4 din cómoi diyé. Junor 8 tarík óite 9 taríkor mazé ódode Mog bagi ókkol dhaái dhaái Kiyari Farang hoóde fara híyanor mazé goliyóre e farar mazé zeduggún bái borador ókkol asé, zeduggún Ruáingga bái borador ókkol asé, hítararé beggúnoré 2-3 din cómoi diyé nili zaibólla bóli hoóiyoré. Aró Kiyari Farangor zibá niki ókcoimu asé ar farailla zibá asé, hítara becá bicí sual gorí sail Mog bagi loiyóre, ítararé dhoóñr dhoóñr beçainunó dóri loi giyé goi, fuain suainunó dóri loi giyé goi. Ítara gura gura fuain loiyóre héndilla beçiyain hodún hoçé zaibou buli hoiyóre becá bicí sual goijjíl de héndilla yó asé. E ziníccán Mog bagiye mani nólo. Zeçé zaibou zogói, hoçé zai yían añára nozaní, onoráttun 2-3 dinor bútore fara ekebare azur gorí diya foribóu buli hoiyóre héndilla éttun hoiyé dé e mozin zana giyé. E hotágan e farar maincé kól goríyoré añáráre zana diyé dé héndilla yó asé. Onorá añáttu aró bicí zano dé báiyain tákibou, onorá aró bicí zugazug gorí soón. Ar Kiyari Farangor mazé ziín néki Ruáingga bái borador ókkol asé, hítarar hálottán ki soler ki nosoler, tarár hálottán onorá becá bicí gurutto diyoré onorá talac gorí soón. Añára Ruáingga koum iíne Mog bagi loiyóre zeto gom kúalaiyum kúalaiyum, nizor góror thiañ foicá ziín asé, híin zodi Mog bagiré añára gosá didde óile honóttot Mog bagi Ruáingga koumoré faida nodeháibou, Ruáingga koumoré gom nogoríbou, zeddúrot lot fai eddúrot mari félibou dé baade, ar zeddúrot lot fai eddúrot dóngco luksánot goríbou dé baade, honóttot Ruáingga koumoré bálai gorédde yíano dahá nozar. Onoráttu zodi Ruáinggar update zainto mone hoódde óile onorá añár page tó follow gorí ar oinno báiyaindé dekár cúzuk gorí diyon. Ar añár YouTube channel ló onora subscribe gorí rakíba buli añí acá gorí.